Ase omogoroba o bono, Omwemc omochore Brian Opande Mokaya nigo rituko ria rero atianigwa inse y'ekiama kia ODM magega y'ogochorwa kwa Dickson Machungu Mogaka gotuguterwa are n'ekegambero kia Nyamira magega y'ekina gi'okwamereria ogosoa kwaye obisi kobugwa. Aya nigo achire magega y'omonyakerogo bw'ekeombe ki'obochori ne chimbebe Erastus Ethakon koraria ekerogo ekio koba bosa. Omosaki oito Stephen Nyariki Embunde namange. I, Brian Opande Mokaya, shall always, truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Brian Mokaya nigo arie muma na koba omwemc omochoro obwango igo Nyamira koigekwa abisi gwetera etikiti ya ODM magega ya Dickson Machungo gotuguterwa isiko gwetera okonachwa gw'ekina kiabegetwe ase ekegambero kia Nyamira. I, Brian Opande Mokaya, shall always, truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the County Assembly Member at Nyamira County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I shall at all times respect, uphold, preserve, protect and defend the Constitution of the Republic of Kenya, and that I shall do right to all manner of persons in accordance with the Constitution of Kenya and the laws and the conventions of Parliament, that I shall do justice to all. So help me God. Omonyakerogo bw'ekiombe ki'obochori ne chimbeba iga Kenya, Erastus Ethekon, nigo aruete riuko gochia ase ebunge ya Nyamira, egento kiabetereria omonogeri bw'ebunge eyio Thaddeus Nyabaro komotiania erio koribia riansa ri'omwemc omochore ase ekerengo kia abasae inse y'ekiama kia Orange Democratic Movement. The late Dickson Machungo Mogaka, gender male, ID as listed, ending with 490, nature of interest, youth, name of party, Orange Democratic Movement, seats allocated 1, insert number 3, name Brian Opande Mokaya, gender male. Dennis Machungo ODM, Dennis Kebaso UDA amo na Dolphin Nyang'ara o Jubilee ngati ya baria basiririe ebirogo biabo goetera ekoti ase ebunge ya Nyamira gochakera omwaka o 2022. The party of ODM to have brought a very young, vibrant honorable member to this honorable assembly, Mr. Speaker. You can even hear the English that this guy used to read the swearing in of his position. I want to welcome you, my brother. Let us pray. Almighty God. Stephen Nyarikembunde, Ensoko TV.